Муҥха. Кыһын муҥханы тураннарга, күөллэргэ тутталлар. Кыһын күөлгэ эбэтэр тураҥҥа тиийэн кэлэн баран улахан ойбон тэһэллэр. Ол улахан ойбон иһигэр бараары иннинэ бастаан муҥханы сааһылаан уурукка наада. Сааһылаан уурбакка барахтаххына оччоҕо табыллыбат илиитинэн хаалар муус анныгар. Дьэ оннук сааһылаан ууран баран муҥханы ууныгар быраҕаллар уонна муус анныгар анньаллар. Уонна балык куоппатын гына улахан ойбон аттыгар кыра ойбоннору тэһэллэр. Ол кыра ойбоннорго талахтары уган баран аллара анньаллар. Оччоҕо балык тыастан куттанан муҥхаҕа иһигэр киирэр. Ол нырыыһыттар оннук гыналлар. Дьэ оннук нырыыһыттыы-нырыыһыттыы баран баран иһиэххэ наада. Нырыыһыттаабатаххына оччоҕо балык барыта куотар, балык аҕыйах буолар. Дьэ оннук муҥханы уонныгар анньаллар. Оннук анньан-анньан баран хаамыы түгэҕэр тиэрдэн баран таһаараллар. Таһаарарга эмиэ иһин биир нырыыһыттыахха наада, оччоҕо балык барыта куотан хаалыаҕа. Дьэ оннук таһааран баран муҥха түгэҕэр кыра балык баар буолуон сөп. Уопсайа тураҥнарга балык буллаҕына собо буолар. Онтон күөллэргэ собо, сордоҥ, мунду игин киирэр.